Omo, e don happen again o. Still on this Davido, Chioma and Chioma's manager, Ubi Franklin matter, wey e don dey trend for the internet space for days now. My people, una know say everybody sleep wake up day before yesterday, come see say Davido unfollow Chioma's manager, Ubi Franklin. This na person wey Davido by himself choose to manage Chioma. Yes, make Ubi be Chioma's manager because of the trust, the love and the friendship among them. Unfortunately, we no know wetin happen. Davido come hit on the unfollow button. As we all know say na the season and era of unfollow na im Davido dey to anybody wey Davido suspect say omo that person no be good friend and is not worthy to be friend. No be only Ubi Franklin o. If una know, a lot of people list dey wey Davido unfollow during this period, go even reach im bestie, female bestie, Eniola Badmus. Well, report come come yesterday say Krona Davido allegedly blocks Ubi Franklin on social media, fire him as Chioma's unofficial manager. Davido has unfollowed and blocked talent manager Ubi Franklin on Instagram and other social media. According to the insider, Davido has also sacked him from representing his wife Chioma in any capacity or acting as a manager. The reason for this fallout is that the Krona became uncomfortable of Ubi's relationship with his wife Chioma, especially after he saw records of her banking details and how much had been paid into Mr. Ubi's account. Ubi no longer have access to Chioma like he used to do. He is no longer managing Chioma, my people. So, according to the matter, people come say, ah, Davido do am well o. Yes, he was not comfortable with Ubi Franklin's relationship to his wife Chioma. So, Davido is just trying to play the husband and man he is. He have to protect his wife. Anybody wey Davido no feel comfortable with, na to hit on the unfollow button. Gone are those days when Davido dey please people. See, things happened a lot for Davido life when e be say e don really give am sense and e don open im eye who and who is for him and who is against him. Well, they say na account details, Chioma transfer some money, meaning e come be like say Ubi dey use Chioma head. Based on Chioma is so calm, she no dey talk. Come be like say Ubi come dey use Chioma head like office. No, na that one they say e happen. No be say relationship say dem dey knack or dem dey date. Meanwhile, some haters wey dem don first hate Chioma right from time, they come begin talk say Chioma dey pretend. Now Davido don see her true color. That aside, anyway, Ubi Franklin come react today say expectation controls disappointment. I can't control what you do to me, but I can control what I expect from you. And once I found out what you are capable of doing, I lower my expectations to your capabilities, so I can't get shocked by your behavior, because I can't control what you do, but I can control what to expect because of the degrees that control what I expect. I monitor my disappointment because disappointment is the result of lofty expectation. My people, as Ubi drop that quote, this our popular blogger, Q2 Juice, come say he know say na Davido na im Ubi Franklin dey codedly dey drop this quote for, like, based on wetin dey happen between both of them, say he no go feel disappointed say Davido unfollow am because that is Davido's behavior. So na im person come comment say Chioma don show you her true color. Una never see anything between Chioma and Ubi. I don't know who pretend pass. Na from there this same Q2 Juice come say the issue has nothing to do with Chioma though. She is still very cool with Ubi Franklin. People wey just feel say Davido catch them for something else. No this and no peace. No be wetin una dey think at all. Where Q2 Juice come even still defend Chioma say this has got nothing to do with Chioma. She is still very cool with Ubi Franklin. Cause some hateful bloggers or some YouTubers wey e be say they carry Chioma and Davido matter for head. Na how Davido and Chioma go take break up, how bad news go take come from this their marriage, na dem dey always dey pray for. Na so they begin drop videos since yesterday say Chioma sef unfollow Ubi Franklin. No, guys, see, men must be men, yes. If friends no even quarrel sometimes sef, you no go even know wetin dey happen. Davido and Ubi Franklin, they are men, and I believe say they go still resolve their issue. Unlike women, wey e be say they dey carry enmity till thy kingdom come. So Davido know what he's doing, because Ubi Franklin, as I always say on my videos, is just like a family member. See, Davido and Ubi Franklin don come a long way. That is why he even trusted him enough to carry Chioma put for him hand, say dey manage am. Unfortunately, we no know wetin this Ubi Franklin do. Maybe he cross boundaries, and Davido still dey vex. Davido is not happy based on wetin happen. Davido, for am to stay off social media for months, no be say he enjoy am, but he just have to do it for some reasons. Anyway, my people, make una drop una comment, because the way wey some people be dey carry the matter, Chioma don unfollow Ubi Franklin. No, Chioma hasn't unfollow Ubi Franklin. Though a lot of online in-laws say Davido action this time, dem no just buy am at all. Say any small fight, Davido go just unfollow his friend. No be person like Ubi Franklin Davido supposed to do this kind of thing to. Say Ubi was there as a friend and a sister to Chioma, even when Davido was not there for her. Look Ubi as is a friend everyone pray to have. He stood by Chioma even when Davido left her. He stood by Chioma even during her trying times. He looked out for her like his own blood sister. Ubi went offline for months because of both of them. Look, everything is not always about money, money, money. Ubi is a true friend. Whatever happened, Davido went too far. That na wetin people dey drop for the comment section, because the way wey e be say Ubi really take dey for these people, to the extent e go even draw tattoo with late Ifeanyi nickname Popsicle for hand. Like, the love is so real. People even call Ubi Franklin Nani. Though up till now, according to wetin we read, say na because of the bank transfer, Davido was not comfortable with the relationship between Chioma and Ubi Franklin. I know say na money involve. No be say na the other way round, say they were dating or they were having intercourse. But people still talk say Davido went too far, because sometimes everybody no fit just good finish for life. Yes, that's why we are human. We are bound to make mistake. Either ways, guys, people wey carry the matter for head, wey be say they just want Davido and Chioma to just break up, una go wait till eternity, because Davido love Chioma and is just doing all the possible thing he can do as a husband to protect his wife from people wey come dey use her head because of say they dey manage her, they are a manager. So Davido is just doing and playing the husband and fatherly role in the life of Chioma. My people, make una drop una comment. This na Violet Bass TV. God bless you massively. Stay tuned for more updates, and always remember to put up the post notification bell so that anytime I upload any latest updates like this, you will get notified and be the first to watch. Make una still drop una comment how una dey see Ubi Franklin reaction. Say he's not shocked about Davido's action. Yes, sometimes if you expect this kind of thing from people, when you first know say na so they dey do, e no go shock you. It's expectation that causes disappointment. So Ubi Franklin, according to him, is not disappointed at Davido's action at all. Meanwhile, make una know say families and friends dey fight. It's normal, na normal thing. It's only hypocrites that don't fight. It's normal to fight and argue with friends. So no be new thing, and no be Davido and Ubi Franklin go come be extraordinary for social media. Make una take am easy. Thanks, guys. Drop your comment at the comment section. Until I see you all on my next upload.